Ia le li, ai li amataina le tātou pukalami ni afiafi, o te manatu le au te ina i tātou se talu. Lo mātou tamai o langi, pa ia lava lau swafa. Ia o mai lo malo, ma ia whaia lo fina ngalo, i le lalo langi ni, pei lava ona whaia le langi. Vi whaia o mātua loto mo mātua nganga ia te oe no mātua li whaola. O no alo alofa e tū mau e le liu lava le o whapa. Whaftai lo whamaoni, whaftai lo le lei. Whaftai o whamuianga, whaftai lo whamarolo. Whaftai te le tu la fua i o mātua tangata. Whaftai e te mua mua e te ungatonu e te muri muli. I mea lava mātou te. Haftai lo upu, lo wafion pa ia, upu re ola. E whaatonu wholawa ele mātou savaringa. Haftai awa no le lei, mātou te maua. Mātou te sa ili e pia oe, e ala i lau fisoswani, e ala i lau musmusunga, e ala i lau fitalai mai, ia wafion pa ia. Ta mā, sa auni le, ngata o le mea whainga renga, o lau o auna, i tala, whaasoa, mori mawina, tala leo le maa loo langi, o loo i o wafion pa ia. Ngang pa ia la mātou soswani siti. A fio mai, i te wha malama, i te wha iloa, ma ia whapenao na ngā lue mai o mātou loto. E tusa ele mātou whaarongolongo i o whiong pa ia. A mata e tamāri nei pukalame o Laoai. Se i o olon whaiwinga. Whamanuia, i wōma paanga o tino kiriso, o lo maua maile nei pukalame mo nei whaso. Anga leo e tamā. So mau ati mātou, lo lo whatu noa, nei si o whawak. Amene. Ia le li, o te tāo whiwa, la langoi au pe au i ua ngalu na whati sina, ua atipa malolo i wasa ina ua tātou toe whesila whai, i wila whe emo le lei, nei tūlare fiafi. Malo maua, malo afua, malo le wha malosi, malo no sa. Talofa, sei fo manuia, le nei tūlare fiafi, whai e lo leo, watu eis whatu lima a le porkalame o Laoai nei, mai leo o nanga Global Kingdom TV. Talofa tu eis Samoa, i o tūlanga whalupe, i au whalupenga, au whenga renga tofi le tua i ona tūlanga whalupe. A lo lava se fo manuia ma lo fa malosi. A talo fa tfo i tamali im fai launga. O tua a la wao sin sina o so tatu atunu.
Ma alosi o ainga nuu mai kalesia. Se eo o lava I yalo ma whanau. Whaptos whatalofa I wō ma paanga masani o le au nanga o le misiona o le Global Kingdom. Malo whaftai langolango, whaftai talo, whaftai mafuta mai. I ele li iwa. Mo foi nea vanoa. Fai foi na au natu e te oeale upole atua. Manatu lea o pa ia o Samoa. Mai lava taisam sama. Tui manu e se e pa ia te ula na whanua. Ta oto au se alao. O le a le o iais whamtalanga lau auna. Ai o te talo I nia. Whamanuia mai le tua le nia fiafi e ala le. Tātou whaasoa, whaalongolongo, whaitau. Ia whiong pa ia le tua. O le au unanga masani le nei le Laoai al Tupu. Pe ona iai ia fiafi o asolulu taitasi. O le asunga fua tu ina etu nei na whaasoa ai le sunga to ina ia le atinu. I le pokalame lava nei Laoai al Tupu I le tusi le lua le Nofoa'Iga mua Nofoa'Iga tupu. A lona mtau pesfulu. O lo o iai le tala I le tupu, I le urua I tupu leo Israelu o le toina o Saulo. I le whatamala fo o toina I lona leo stai. Ia malea whaina o lona Nofoa'Iga. Ia I le whatamala ma le leo stai. Polo inga ma fionga al tatu ari whaola. Le afiafi nei o manatu e soole le tatou Laoai I le mata upolo soe ni ai o le mua no Nofoa'Iga tupu a olona mata upo sumatasi. O le urutala o lo ina mata upo le sumatasi. O le whaawina o tāwita malona e o Jerusalema. I le malea, o tangata tutoa, o ona tangata tutoa. Mataue tolu lava vaenga mai o io o le mta upule sumatasi. O le vaenga moambua o le whaawina le o tawita. Lona lua o le a ea le o tawita o le a ai o Jerusalema. O vaenga mulmulo tusini o tangata tutoa. Tangata tutoa. Ile foi upo mbua nga ile tolu. Le o faitawina. Na mata ile o se fasoa. Upo le tua ni fiafi. O fion pa ia le tua. Ua whapotopoto mai Israel ya tawita I Heperona. O whapema, whauta, o I mātou nei o wivi mau a anu. O ana mua foi, ina o whai saulo matupu. O oe lavana e whitaitai nai ia Israel. Na whitalai mai foi o valo a tua ia te oe. O oe e te leo I lo nuu o Israel. E whai foi oe mataitai I lo nuu o Israel. Ono mai leo tue ina o Israelu I le tupu I Heperona. Ia lātou o sia le whengainga matawita I lumo Iova I Heperona. Wa lātou whauwina fo I tawita e whaima tupu ia Israel. E tusa malea fionga a Iova ia Samuel. Ia leli. O le peno ta ua le utala le ta upulea. O le whauwina o tawita. O le mtaupu le manino mai I. O tawita o lo se I le Nofoa'Iga o le tupu o 𝚟𝚒𝚍𝚘. O lo avea tawita ma tupu o 𝚟𝚒𝚍 I le aele I whamatalaina manu taupu lea. O le tupu ne tawita. Na wai whaahu lava tawita e whaimatupu e le toina o Samuelu. I le muamua Samuelu no mta upu sumare ono. O le whaunga na lilingi fuai le swahu I lunga tama.
I luma o lona ainga. O le whaunga mua rea. I le whaunga lona lua o tāwita e whai matupu. Na whau oi e luma o Utah. Ma a vei oia o tupu o le tu ainga o Utah. I le lua Samuelu o le mta upu e lua. O i le mta upu lea. O lo manino ai. Le whaunga lona tō. O le tangata lava ni o tāwita. E a vea i lo oia. E whai matupu. O Israel. Tolu whaunga. Tasi tangata. Ai wha tolu ona whauinga. Wha tolu ona whaaina. Wha tolu ona hamana iaina. Wha tolu ona whaamanu iaina e lea tua. Ua whaapotupoto mai Israel. Ia tāwita. O le ata manino ale tatu vai i. A vea is ia tāwita e whai matupu o 𝚟𝚒𝚍𝚘𝚡. E le isa vali tāwita ia Israel. E le ia se whaalawi loa tāwita ia Israel. E o mai. E lango o ia e whai matupu. Ai whai mai leo lua i perkalafa la volunta upulea. Ua wha poto mai Israel uma. E te lore atale i. E tau le alanga ina lava pe sisi lungar fua. Tanga vai. O ai tatu. Mi eleli. E tau le whailoa tupua i ima o i tātou. Le e loa e tangata. E loa e tangata. Pei foi lau i. Malama le Israel i le tangata lea o tāwita. Ala lea. Ua whaapoto. They gathered. Whamea, ua whaapoto mai Israel. Ua lolofi mai Israel. O le atale i. E lango Israel. Tangata le o tāwita. A tonu no e tu fisiri pe e sea wa lango i Israel tāwita. I te le atali u te tali ai. O na o le tamaya. E muri tailo na loto i le loto o le atua. I e reri. O na o le tamaya. E mafuta i le atua. O na o le tama e saili i le atua. O na o le tama e vivi i le atua. I e reri. Alalea. A vea tāwita e whai matupu o 𝚟𝚒𝚍𝚘 po Utah. Ai ua mai uma Israel. Ina ua maliu sau. Ua lolofi mai Israel. Ua whaapoto mai Israel. E o mai ia. E lango le tamale e vea maula tutupu. Pea no pata ua. A sa o lava malilei. Le tatu au omnanga i le tua. E le tau whaeilo lava li a sai whanua. E le tau whaeilo atu o tātou nei, o tātou wā. E ai. Sewe e loa e tangata. E loa e tangata e le tū. E loa e tangata le savani. E loa e tangata le tautala. E loa e tangata le omnanga. Lale. Le wala lofi me tangata e langongo ina tāwita e venga tupu. Tupu o Israel. Whai maila i al tala tusi. Wo mai ni tangata ma whapea mai a tāwita. Whauta. O i mātou nei o wivi mau a ano. E teila o e a o ina whaia ina i tātou. O re māsani a leo o tangata. Nā tua wha tangata. E whaia ina lo se tau wai. Te iala le wala lofi atu. O tangata sa le māsani e tangata e tau wai sa le māsani. Ewa. Wala lofi atu. Hieleli. Ia. E ele tu le ele tu danga. O iskaka se longa fa e ina fatua la talatai I le o fa e ina. Ai a o foi na ui na tanga te fa fita.
ona whaatau mawhoi lai. O le atale i, e le o lea. I ele li. O le lolofi mai i tangata. Le whai mai, o iwi o i mātou lava, tāwita o i mātou lava, o iwi ma ano. O le atale i, e lango ina e le a inga o tāwita. I ele lato tupu. I ele li. O le lato taulanga tangata lea. Are wo mai e lofi mai ea. E lango ina. O le whaasino manga leo tāwita. I ele li. Awane ingalo ya ti tātou. Tātou te a mata me tono ainga. Praise the Lord. A o ina lutia i puava. Whea ngai mwhawitau. O ai e so mai, o ai e lolofi mai, o ai e savali vali mai, e whi so ani. O le ainga. O le whaasino manga. O le whaunga mo tāwita, na whaahukuei i te tonu la walona ia ainga. O lana whaasino manga. Alwai, ma liu le tupu sau. Tūlai mai tāwita, aiwa, o toi o mai ale ainga lea. Le whaasino manga. Iwi ma ano e mai a, e o mai e lango. E o mai e lango o le whaea le atua i le lato taulanga tangata. Pela no tau. E tau le whae loa tātou laulang. Praise the Lord. E lo lofi mai a tangata. E loa e tangata. E malama tangata. E tau le whae lo. Pe a, sa o male lei le tātou au omnanga. O le whaasino manga. Mua awana i ngalo le whaasino manga. A la lea. Le whaasino manga le wo mai ea. E lango le latu taulanga tangata. Tāwita le ngata o lo avea matupo sauta. A le wo mai lango lea. Le si whae ina. O avea matupo ai o Israelu se fulu lua i tu a inga le wa. O whae ina e le tua i tāwita. E whai matupo. Ai lango sua le a inga. Te lo oe a tonu masao i al tangata o lo whapena o na tai ina se mafutanga se ainga. E le tau ilo e le tau mate. Le lango sua o tangata ainga. Le o tato wawa ai na mua whapapotopoto mai Israel lua whapapotopoto mai lona ainga. O iwi ma an ea e lango. Le whaea le atua i le latu tamawhana. I le latu tangata leo whae ine le atua. Iereri, i lana mafua anganana inga maninoa le lango sua a Israel ai maise o tangata o le aingo o tāwita. Whai mai, wana mbua foi, ina o whai saulo matupu se ei mai to ino saulo i le Nofoa'Iga. Se ei mai le pale o le tupu. Whai mai, o oe lava lea tāwita na e whitai ina ia Israel o le mafuanga tonu wa leana. Na ave i loto Israelu. Tangata Israel uma. Ia tāwita e avea matupu Israelu ato. Ono le upule tau i. O le tai ina. Praise the Lord. The eleni. You were the one who led out and brought in Israel. E nofo saulo e Nofoa'Iga. Whaapale i saulo i le pale ali i o tupu. A o tā vita o tai ina le nu. O le mafuanga tonu alea. O no lea. O tā vita o le tai. I whaino mo tato i loai. O tā vita o le tai le lei. Praise the Lord. O tā vita o se tai le lei. E o ia o lo tupu saulo. Ai o lo tai e tā vita le nu. Tai e tā vita le nu le mi tonu. Tai e tā vita le nu i alo le atua. O i tonu wale te tauwhi.
na whapena o na langolango ina I tangata Israel. Le tupu whiwhiria leo o Israel o tāwita. O nolea, o lana taita inga. Praise the Lord. Ai wi I atama titire le na inga. E wi ala wi. Ai ele o mau e tama matua. Le mea lofa ma le loto ma le whamungianga. Le nofo tama le titi. O lea, o le taitai. Taitai ilo na ai. Taitai ilo na lu. Taitai ilo na malo. Praise the Lord. E whai tala I taitai. A oi na mawai atu se taitai le lei. E misi alofa. I te whaalongo I mori mau e mtautia. Ma fuosia, ta serup o na olona taitai ina mu. Ala lea. Ma Israel e ui anga o aso na mua o no fo mai saulo. E mata ina le taitai ina tangata leo o tāwita. Ala lea. Lea ua matua I lolofi mai a Israel wea. E lango tama fe matupu. E whaia ina tamare ave matupu Israel. O no lea, o lan taitai ina. E tāua fo I taitai unga. Taitai o ainga. Taitai o mafutanga. Taitai o malo. Taitai o ekalesia. So se taitai. Tono whawhenga rin. E mana o mia tuinga taitai lea. Le taitai ia tāwita. Ona ia, e le tau mati e le tau ilo. E le eise whailong visiti. E langolango sua tangata ono lea. Ona o lana taitai inga. Whamai muna mau tangata. O oe e te leo I lau nu. Na whetalai le tua, tāwita, o oe e te leo I lau nu. Ua matu o mai. Ua no matu tarito. E moni a oe. E te leo le nule. E whautei. Tai. Leo. Where is that long? Tai. Te leo. O le ngaluenga le tāwita o tupu ai tono langa ai. Tono lona ai. Leo mamoe. Tai mamoe. Leo mamoe. So olona winga. E matua I te lea le silafia ma le malama maanga. A tāwita I mea tau taitai. Mea tau leo. O ia o te loa e tau a whai nai ma vai e stoi no saulo. A o le tūmalosi le tamare o tāwita. O le ala fo I lea na tonu e lava I mafau Israel. O le tupu ala leo Israel. Ma foi sea. O lona taitai. Ma le leo. Na whetalai mai ova. Loa tuai ate oe. O oe e te leo I lo nu. O tāwita. E leo nu. Moni mwha mauni le tala. Langa o temi tāwita. Na matua I tū malosi a tāwita. E leo le nuu a le tua. Mai fili ma nuu tua oi. O le loto wha taitai. O le loto wha leo mamu. Le tamare o tāwita. E whai fo oi ma taitai I lo nuu o Israel. E wa ailarea. Praise the Lord. Na o mai mauti noa tangata Israel. E tusi lima I le tupu lea. O oe o le mātou taitai. O mātou I loa. A whetalai atu le atu e te leo le nuni. E te taitai fo nuni. Praise the Lord. E mwhaino wha ape atu. O tātou o taitai. O tātou o leo. O tātou o taitai tono tātou ai. Tātou o leo tono tātou ai. Ai au na tātou maua le loto. Lea na mori mawina ma vaaia Israel. I le au nanga tangata leo tāwita. O le loto whataita. O le loto e loa leo.
O le matata le tama leo mamoe. Tai mamoe me tauna alwani mamoe. Leo mamoe maya. Urosa ma leona. Lena mo maua ya tawita ya sau. Ai pe whakangate iko ingoso. A olo tautala mai tawita ilea. I mea na whahui mai ei oia. A wala aso whapene. Aso lea. Aso le whaeaina. I eleli. Tautia tele tupu leo tawita. O na whai maila i rwhai upatobu. No mai ei leo. O toi ina uma Israel. Lea la. Le ngata whaapoto mai Israel. Awa toi taula mua mai matoi ina. Praise the Lord. Elders. O ka mai e whaalongo i li whaapalapaputonga. O elders. O mai ea. O mai e tusi lima ya tawita. O mai la tuti i oe ina tawita. Se ia. Se i whaileo singa whenga inga. Praise God. E se ala temina tula i meisau. E se fo le temina ufa tula i le tua ia tawita. O mai te ina mea. Tupu le Israel. O si le whenga inga. Ia leli. I tonu ale sa wa ia leo singa whenga inga lea. O nga lea tua mai kalisia. Se yo sia le whenga inga matawita. O le nuu ma le malo Israelu matawita i lumo Iova. Ia. Ele i tau sa vali a tawita e whai loa o mai e whaia o matupu le ai. Na o mai a Israel. Ma foi sea. Ona o le tui ngata le i tawita malana au omnanga. Praise the Lord. Eleli. Ala le wo mai. O mai atu ina mai. O le ausia tatu whenga inga ilumo Iova. Ile malea. Whaahu uta mai whai matupu Israel. O sia le whenga inga. Whaahu e whai matupu. Ala lea. Lea wa tau nuu wa. Ia le ata lea na tatu wa ai ai. I le mua sa mwelu a mta upu sumaleono. Ina ua whaau uina tawita Samuelu i lumo o Yeselun tama malona ainga. Seo moe mitinga ia matua. O moe mitinga ia ainga. Ia whaau umawhae ina se tasio whana. Ala lea. Leo whaatau uina. I luma o Israel atua sfulua i tu ainga. Praise the Lord. O le ise senga nanu ta upe sumu tasi. Manu ta upe sfulu. Manu ta upe sfulu o tanu nosto ino sabu. Sio na fui fata mala, mala fata le i lana walawina. Manu ta upe sumu tasi o tanu noa i le tupu leo, tupu talavou leo tawita. Malona loto e muri ta i le tua. Ia leri. Whaau utawita e whai matupu o Israel o whaatolo e len whaau utamare. Se whaamunianga i nā mata ina i le ai mara sila isi. A olona fui ainga. Isea, ua whae ina la tu taulanga tangata. Praise God. Iele e matau tia fo tupuro tawita. Ala sele sona tatu te au meia tawita lea. Stay in the course. Aua tatu te se mai. Mai le ala le wa. Maia i le lua i le muambua Samuelu o mta upu sumaneo. E o mai i le lua Samuelu o mta upu lima. Po le muambua Nofoa'Iga o mta upu sumatasi. E le o ese la vaia tawita. Mai le ala lea. Le ala lea le nāmana ia i le tua tama. Ono lea o le loto. E loto i mea le mahalo le tua. E loto i le tua. E loto i le finangalo le tua.
A fa malo si ne mo tatu. Tatu no nofo i le ala le. Tatu tofi tuli i le ala le. Tatu tamu mo e pe i le ala le. Tatu no nofo pe le va. Aua tatu te mi isi. Langa na mi isi lo saulo a whaina lo. A se le sona mea tawita. E le i ma whai o nalu e se mi savita. Mai le mewa wa umana wha uine o ia. E whai matu. I ele ri. Ia on tatu. Me ila ia i le whai upoe whaanga i le iwa. Lero kanga o tu atu. I le whai upoe whaanga i le iwa. Ia leo tona whai tautu. Ono atu i leo tawita ma Israel i Jerusalema. O leo avea tawita e whai matu po Israel. Wa malilie to ina, wa malilie le malo, tawita le a whai matu po Israel. O sia le whengainga, whawina tama whai matu po. Tau nuu mo mitinga, o mana onga, whanono ta inga matua, to ino yesi. Ado whai ina tama. O se mitabitanga ina mani. O Yepuse lea, Jerusalema o Yepuse lea. Sa Yepuse o mau ile nu, i le me lo whanga le o Jerusalema. O whai mai na mau Yepuse ya tawita, e te le sao mai i nei, whauta ye. A ua e tawita le olo o siona, o le aifo i le a tawita. Ona whapea tu leo o tawita. O se na te mo i whasia sa Yepuse. E whai o ia mari siri ma taitai. Na mua o na ruae o Yoapo le tama a Seruia. O na whaile o ia mari siri. Ua mau tawita i le olo o le mea lea na whai ngoi na ai e ilato o le a ai a tawita. Ua ati e ia le ai e whaata ali o lio. E amata mai i milo e soai. Ua whaoraina i Yoapo o e na toi le ai. Wa tupu pea lava ne mamalu o tawita. Saia te ia fo i ova o au. I aleri. So se taimi e tūla i maisi tangata fōu i le. I se tūlanga. Po se e whae ei maisi tangata. E owe sai mata i tū e tangata. Po le aile rua i mūwa o le a whai. E le tangata wa se e maisi. I se tofi o se tūlanga ma walunga. E mata i tue tangata po le hale ai o inga mua. What is the first mission? What is the first plan of attack? O le hale me o le afa mua. Na tūla i mai lo tawita whematu. Ta i lo le hawa ai a tawita. Jerusalem. I ereri. Jerusalema. A whamau Jerusalema. Olo no Nofoa'Iga sa Yepuse. Olo no winga e le whaingofie le ala e. I le aile o Jerusalema. Olo iei le fili. Olo iei a tangata. Olo iei whawhitauri. E lave le ala. E le whaingofie. A o anga i atula ia tawita ma Israelu. E tau mawhai ea e Jerusalem. A whai mai na wisi sa Yepuse. Tawita. E te le sao mai i nei. I aleri. O tala ni o tala whamata. Tala whamata o mai lau sa Yepuse. E mwhaino whape atu. E iei tangata e mwhai au na vai i whapatalanga i. Ska mai ka la vai lesi. I aleri. Ska mai whamata ua ar fili. Whaasoro muli lesi. Ke ia la le wau matua lesi. Ke ia le wale te vai a fōlinga lesi. Te eo wha mamuli lesi. Ma fwesea. Ka mai ka la whamaka. Ara hanta tu whawai a tawita.
e tūlai mai tāwita o whae aina o awema tupu Israelu, wa fina ngalo tāwita ya Jerusalema, ai o trefa mesai se tāwita e tere sao mai i nei, tāla whamata. Hi eleri. O ila tatu tu vai, ila tu inga ta ile tāwita, ile malo Israel, ne mo sifit kulama. E se foi le. Wale o te tono ainga, wale o te awema tupu o saibta, au awema tupu o Israel. Ai fai mai fai pula soa. A ua e tāwita le olo o siona. Wala wala le ta umaiai. O tāwita. E le o sitama i tupu tangata leo. O tāwita e le o sitama i tangata. O tāwita e le palaai. O tāwita e le whewhiwale. O tāwita e le solomuri ngofi. O tāwita o le tupu whinau. O tāwita o le taitaitoa. O tāwita e leo leo lanu. Ala lea. E uma mai whamata ua saib se. Aia e le tamaro o tāwita o Israel. E le olo siona. A aio Jerusalem. Ri heleri. O tangata o whaawina. O tangata o whaeina. O tangata o whaamanuina. Ai. Sa vali ai le alare. E le tanu leo. E le se ese. Langa wansi se ese. A whaina lo pioso. Ai a toa lotu. Si wai lea tau tatu. I tatu le lotu toa. Ma lotu tele. Toa tatu lotu pea o mi whawhi tau. Di whaala wnafi. Aua tatu te vai ngofi upwhamata. Aua tatu te solomuni ngofi. Toa tatu lotu. Malusi o tatu lotu. Fina savat. Anga i pelu. Ala lea. Whamata e whinga tae le vai tangata. Whamata e whinga tae le vai nutua oi. O nā e Israelu i a Jerusalem. A o le uma whai e tangata lo tāwita. A fwysea, o te tupu whauina. A wāwhula o nā mana i am whauina. O no le loto o tangata. O le loto o tamare o tāwita. O ama i o tātou loto. O tātou loto e me ngā o me lalo. O tātou loto e me o malo le atua. O me malo tino. O tātou loto e le ngalue ngale atua. Por ola. E sila le atua le loto pe o nei e whai atua i a Samuel. Samuel o le vai tangata tino. A o te tūri mata i le loto tangata. Ara le loto lea. E le i fo i le loto lea. Nā ea Jerusalem. Bi eleri. A ea Jerusalem. Ma o ta ua aile a ailea. O le a ai o tāwita. Jerusalem ma o le a ai o tāwita i sea. O le mission lea tāwita na usai. A ea le olo. Ta ua le a ai o tāwita. Ma o le lau mua foi lea. O Utah ma Israel. Lea. Wa avea ma ai o tāwita. Ma o ina whaatu e le malo pulo o Israel o tāwita. Aia, e le i whai ngofie lea e ro. E le i whai ngofie. Aia na hui lea wha malusi loteli. Atutua. Ma le le mata. Ia le li. A ea le olofa me tāwita. Ia. Ke whai mata i tangata na te wai whaamatia ia. Saipse. I lena au mai e tangata lea. Manu mai lungare ngō tangata i apo. Te ero e resi me o te whiwa soa i le whiawhina. E saunia e le tua tangata o le au tau. E saunia e le tua le au waa. Praise the Lord. E saunia e le tua le au waa. I le teime whae eina. Teime whamuni eina. Awa le popole. Awa le atutu vale. Praise the Lord. E sea. God will provide.
o le tuana te au mai au mai e le tua tangata. Ea, e fesosoani e lango le visiona. E fesosoani e lango le misiona. E fesosoani e atina elea, ne malo ke wiso. Alalia. E fe mena mua alu atu tamaru yo apu. Fa matia sa iusi. Praise the Lord. E le ifa marusia. Sa wata mai loto mali. E sea, malama yo apu. Ito ingata ita ele la tutu. E saunia ele tuare awa. Praise the Lord. Pei ana saunia ele tuare tangata mai le amatanga o mta upulea. Fa pocho mai tangata. Lango mai ya tue ina. Ale foi wa mo sau lunga le ngot tangata toa le. O yo apo. Ele li. E saunia ele tuare awa. Mo savalinga. Mo le atina ina o le malo le tua. Martino ke viso. Awala tutu wali. Awala tunga. God will provide. Yeleli. Famela ia. Ina mata utia te leo taimina tula i mai ia tauta. Wati e ia le ai e whaata ali o lio e a matama i milo e so ai. Kau ai lai. Le a ai lea. Le a ai o tavita. E le whaingo fiele. Le a saina mai o le ai o tavita. Le lau mua o Israel ma sauta. E le whaingo fie. Aia. Ma saunia e le tūtangata more. Pol misiona. Praise the Lord. Saunia e le tu. Se le sona mana ia fuile. Ato nei teimi tatu te nofo ma tatu tu ma tatu vai. Pe ia e whamata e whaingata. Pe ia u whaingata ia. Pe ia wa whaina ia. E te loe. E tāpena ina e tangata. E le tua tangata. A walo walawina. Pe ona tāpena ina e le tua tangata. Mole walawina o tāwita. Whapena afo ina tāpena ina e le tua rau waa. Molo tātou walawina. I eleri. Whamerere whai paiva. Ua tupu pea. Lava le mamalo o tāwita. Sai te ia fo i ovo au. Ewa ai laia. Stay on the course. A tātou tutu mau i le alatang. Aua tātou te whemea. Te loe. Ara whemea. Wa tupu pea le mamalu. Increased. Tupu pea. Malama tai au tupu pea. O atu lato sanga tupu pea. Tupu pea le mamalu o tangatane. Saia te hia foi i ovo a. Mai ele amatanga i nau whahu tamale i lumo ana o lona ai. Se i o mai taimini. Oro o iai la wale atua. E le fasfai tauna i le mua mbosa mo lungu tau pisu mona. Ina ua saure tama ma ua whaawina e Samuel. Whabai ona o Sofia lea o tāwita e le nganga o Iova. Na fua mai le aso. Ina ua whaawina tāwita i le swau. Na o Sofia lea o tāwita e le nganga o Iova. E a fua mai le aso. A le ua o mai i ino a veo ia matupo Israel. Wa ia ea ia i Jerusalem. A le whaimantara tuspa ia. Ua tupu pea. Hallelujah. Tupu pea le mamalo tāwita. Saia te hia fo i ovo a. Praise the Lord. E te loe savaringa tāwita maletua. E whioa i whaatasi. Mawhutafuta whaatasi. Talanoa whaatasi. Te ia ele. Pese meo salamoto ino tāwita. E sea, e malama tāwita. I le whingalo letu. Malama tāwita i la wale whamani e ina ele. Whingalo letu. Praise the Lord. Tupu pea lava le mamalo tāwita. Saia te efo i ofu. O le sile a wala e mwhaiona. Whaatupula ia i pea. Whamunianga. Le mamalo i ova. Ia tātou mara tātou walawina. Inua.
tātou sa vali whātasi mai ofa. E pei o sa vali ngā tāwita. Mai lawe le amatanga ina ua whau e Samuel. Se ia o mai ai te mua whea o ia matupu. O i tu ainga sumalua. I eleri. I le whaatupu te le ina e ma malo i ofa. Ia tāwita. Praise the Lord. Se whamuianga. Le tia whea whai mai tamu mau tāwita. Awane ia i selo nganga mai te. Whai ia selo to mau. O le whanau nau ta i ngā lea tāwita. O lea. E mafuta i lea nganga o iova. Praise the Lord. O lana lea whamomua. O lana lea whamomua. Ia. Ia mafuta i lea nganga o iova. Ia mafuta i a iova. O te tā awhia au whai ona tātou whaatai. I le masami lea tāwita. Savat wali whaatasima iova. Whauowo whaatasima iova. Mafuta whaatasima iova. Me tātou iloa. Whaamalia ina. E whina ngalo iova. E pei o le masami a tāwita. Na te iloa whaamalia le whina ngalo iova. Na te tūna matai whai le roto iova. I eleri. O le se fuluanga i le whaasuma fitu. O i alo tā ua mai ai ia tangata tutoa. Pero tā ua. Te lo e. A au iova ma tangata. O ai se whaasanga tau mai. Pero no mau ele tu se Roma. If God is on our side, who can be against us? A au iova ma tato. O ai se whaasanga tau mai. Ale maninoa. Fa mai fa tupu tele ina le mamalu tāwita. Wana ia iova ia tāwita. Ala le pinela lea. Ile se fulu anga le whawhitu. O lisia o toa manu manu. Ile teimi o le Nofoa'Iga tāwita. Ialeli. O lisia o toa manu manu. O ena. Na matua i lato lango ina. Malato i oe ina. Malato muri tai ina. Le taita inga al tupu leo tāwita. Pia no tā ua. E tā pena e le atua le awaa. E tolu ai noi o te fia pa i ei le fia finei o na tatu taimi. O le tang o le whasolonga mai o toa ia. E ei ale toru mutautia. E ei ale toru mutautia a tāwita. E ese mai ei. E whaifui rankings whana. Toru mo lunga. O le tō mōbua, o le tangata le ngoi ia sapama. E te loe, o ia sapama, e le asaro. Ma tangata lea o, Hallelujah. Praise God. O ia sapama, e le asaro. Ia matama leo, ngore siari iri. E tolu tam. O toa ia man. E makaukia me nga whaira waria. Ai ora aunga o le mero te whia aso ai. Ora ure alu i me whaia whaia e tōni. Ai o te mana au te tau whia mau i le mau le te whia mana au te whaaso ai. O le tāpena ina e le tua tangata e langolango ina, le misiona, ma le whamunianga o ea te ai. Pe ona ia toa ia tō o tō ula vale ai e. Ta ilo foi sisi tupua Israelu ina o mawai atawita. Pena iai ni lato toa whaapea pio toa iana na langolango sua ia atawita. E te loe, e au mai fo ele tua tangata sao. Praise the Lord, tangata talawhengai. Tangata ngawaa. E langolango sua, ma fiso soani, ina misiona. O le poitinga le tumuna e whailoa.
Au mai ele tua ia sapama. Au mai ele tua tama leo ele asaro. Au mai foi ele tua tama leo sama. Tala lea. O le tolu mata tia lea. Lea na fai ele tala tawita. Ka fia ingo ai vai o Israelima. O lo petelema, sorry. Ka fia ingo ai vai o lo petelema. Au i vai lea. Ole e Filistia. Praise the Lord. Praise God. E te lo oi. E le i wha awhiti e toa i toa manu. Pe o le poits la le tumna oi. E oh my God will provide. God will bring. God will provide. E oh my ele tua tangata talawhengai. Tangata ngawha. Tangata whitaui. E langolango hina le misiona. Ma le wala awina. Pe o toa ia. Whaana nau tawi te fia inu vai o pete. It's a suicide mission. Ona ea. Ola o leo Filistia. A te ia tawi tea. O mai matamai. Toa ia toto. Praise the Lord. Awa te popoli. E tā pena msau ni ele tua awa. E ifo isi toa ia so mai ai. Pe o apisai. A ngai ai lalo. O lisi o toa. O tangata umai sa langolango ina. Le whai ngā mālo tā wita. O le points la le tumna e matu. E le tu la fo ina i ova tātou. A whai wa wala awina i tātou i ova. Ma wha amoni ina i tātou i ova. E tāpena ina fu i tātou i ova. E saunia fu i tātou i ova. E le tu la fo ina fu i tātou i ova. Peia o na whaia i ova ia tāwita. E whaia fo i ova ia ti tātou. Praise the Lord. O mai toa man. O toa e ngata i toa. O tangata ula vale. Ai te loi. O le atara te vai i. E maua umai toa ia ma tangata munumuri a tāwita. Loto o le lato taitai. Praise the Lord. Ieleli. Tāwita. O toa ia na langolango ina le malo tāwita manuna whai. Ai le ai se toa e la mai. Ai se a. O ngawa maua umai toa ia. E loto le lato taitai. Praise God. Loto i le ngā letu. Loto i le whina ngā lo letu. Loto i mea malo letu. Ata tō whai whai a Paulo. O Paulo whai mai letua Yesu i a Anania alu e tamana. Ona o le ipu ua ou whiriwhiria. Whai mai letua i a Samuel. A ngai atu le whalo Yesi. O se si o lana whana. E a vea matupu. A le ale mele afta i letua. O le loto. Le loto le a tavita. Ma le loto le yasau. E ole e vempo. O i tonu ale na afta i tavita. Oa, o tangata e loto i mea o le malo letua. O tangata e loto i letua. O tangata e loto i le walawina. Pe o tavita. Pe o sauru. Mea, sisa whanau i si. Te whauina, e whai matupu. Ai sea, ono wau lore lotu. E whai mai fwoi le tua i tusi lea i le taimi o Paulu. Mai a, o le ipu ua uwhithiria. Ma fwoi sea, o loto. God sees the inside. God sees the heart. Not the flesh. O wheo i eolo loto. O wheo i eolo loto. O wheo i eolo tato loto. Loto i mei lunga. Pe loto i le oa lola. Ai ngole tua nefiafi. O le tato Laoai na nefiafi. Le tato wawa ai.
I le teimina tūlai mai ai ia o le tāpule sumatasi o se ototonga o le o Nofoa'Iga 𝗗𝗏𝗏𝗚. E matautia. People can actually see the hearts of David. A whina na tatu iloa. Because they gathered. They gathered, they supported him. They said, you will be our king. Even the elders said, King David will be our king. E te ilo, o a mai o tatou loto. Toi sa ili o tatou loto. Toi siaki o tatou loto. Po sa o le ala o anga i o tatou loto. O turi matai o tatou loto. Pele. Sino ke riso a ingo le tua. O whatua tua. Tatou maua le loto le nei a 𝗗𝗏𝗏𝗚. O le loto e munu mutai le whingalo Iova. O le loto e whamulia ina le whingalo Iova. A tatou whaia. Ona whai mai rola i le tatou spa ia pēn tatou munu mawina ili. Nofoa'Iga 𝗗𝗏𝗏𝗚. E whamumaluina. E whamulia ina. E tāpena ina e le atua. Lea, mea umalawa. A wale wala awina. Arofangi e le atua ia le. Nia fiafi man tatou vaso. Ia whapena ona. Tatou maua se whaamanga whanenganga. Tomatawina i pēl tatou auna. Toi siaki o tatou loto. Sao e whaamua o tatou loto. Sao e mea pua o tatou loto. He mana ia le sona rewa mai 𝗗𝗏𝗏𝗚. Loto ea. Whawhiawhia le whingalo Iova. Ona. Le tau matele le tau i. Le mawai whaamianga Iova. Man mamalu Iova. Ma te inga Iova. I le wala wina. Manuia mai le tua nia fiafi. Anga lefu le tua lo whingalo. Tu sai man nia fiafi ma upo le tua. Wa teitele la tamai lo upu matu whaalong. Matu tatnoa, matu whaasoa, matu mun mawina. E te amana ia le loto e loa whaafia lo whingalo. E te sila i le loto e lo le tini. E te sila i le nofoanga o oto ai lo matu whaamua o matu loto. Alo tama anga le lei oi. Sosoani mai o matu loto. Sosoani mai o matu loto. Whapupula mata o matu loto. Whapupula nganga o matu loto. Ina ia matu i loa. Whaafia oi. Whaamalia ina. Ma mulu ta. Mo oe malo fina ngalo. Pe ona ia ele wala wina lo matu ia ili niona. Anga lentino ke wiso. So se tue fia la lang. Bomba anga le nei misiona. Anga leifo le o nanga Global Kingdom TV. Faton. Fatua. Ona o nga lue. Ma ua pere malo si. Pe na ona muri mau. Ta laki. Fa iloa. Ta la leo lo malo. Ta ma e an matu face nga luenga fa peatu leo matola wa o leo. E tu mau ya te elevi inga o fa manua o fa netanga. Tu mau ya te matou fa mianga. Nei se o e fa vau. Fa vau. Amene. Amen. Amen. Fa manua le tua. God bless. Se fo menu after. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the
comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚒𝚍𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800-877-328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.